Komat pen lo Longki? Hu Teron hem pen Joni. Teron hem pen, anat dap le. Pini sikji kasai do ma? O, Teron hem alam tini ho. Do tha dam chalai ti ha so. O Longki thalang ti ho. Thalang ti ho. Kopi alam lo than kang tha. Kopi alam lo than kang keset ke. Pini pini alam do lipo ba. Than kang keset ke. Kopilo neng, lang sok dampo pulo ma nang ke. Kesok dampo kevang thulo jo neng. O neng, nang so alam arjulong malong le. Kopi alam lo neng, arjulongle ke. Tuve he neng, Teron hem he, pini alam do lilo to, chedan sai po ma, Longki si nangthan tika. Eh, kalang ma neng. Lason jibon. Atuve lo masi thedui dai ke. Lao korjang manji. Kalang ma, pi pulo ne korjang abang ke. Non lom komat pinso peni jui phoi ri ti thekdun longle pu he. Lapu o, kaprek alam ke kalilo. Ai itum chinidun det ne pini le o. Kalang tahai pu oi la. Arloso ta chiso klek ke ba phone nang o. Laso alam pu. To anti neng nang ta hem an pali than ta pu kulat an dam rai na. Oi, ta neng. To, vethu ke kalang lo di. Yang lo di, masih plak tower le ko. Ako ni ko dak ke, Teron hem ke to lo. Chelo to ve ke. Ai, pamo pen chethan alam ke ahok lo bo. Laso alam komat aphan lo kethan pu ke. He pali sera ram pu. Pi lang sok dam nang le der ti lo. Pinso chingki dam rong ma pilo. Susar bura he yo. Ningje tap re ji le. An kahelo le nang le dap thek si lun ta. Kosonsi kahelo lo ma? Dak anvet si jo. Dak anvet ta helo olo. Ho Sarbura. Lason alam arjulong malong le. Kopine alam arjulong ele lo bon la. Alam karjulong kalilo, ahokpet alam lo. Nang kehem dolu no mata jata chichardundelo. Kopi alam mati ho Sarpi? Lake, lasi rong ta jujui nangji pulo ke. Tuve Teron hem alam lo. Kopi alam ma Sarpi ho, nangthan serang ma ning karkar etong. Tuve Teron hem akorjang ke, bang lo ke kaduji pu ma, ahem tum ne dunchek tong ho. Eh, komatlo nangthan ni Sarpi? Longki si nangthan tekang lo, tuve jirlo si chingvai dut tang ho. Longki si nangthan tekang to dam ne langsok dam ho. Eh, kalang ma. Neke arjudun longle he anta. Nasi karjulongpo, adap lote phone, ajo lote phone. Lahenlo rong phurong ling ta judam nangji pulo ke ahut pen ke. Kali kalang ta la phone nangkoi pi labre. Kali kalang alam aveda, koloni sira kalang apor lo. Oh. Cholo damun edet ke, data pe iklap ma pilo. Ko nasi ke ikrai pura, 1 GB data dolang le. Na kopilo ante, 1 GB data ik-etlo pu message nangkele ke. The, ne chi ne, kedam lo de ne ke. Data chethap non, konatsi dam la. Na purong purong ling dam nai pute lasi ne kedam lo. Koson lo ho. Ne pack ta ik-etlo. Serial ta lang mu avelo. Ko kalilo. Hanse hem ne neng pen chingki longpo. Kalilo. Han an ta ketun apor lo. Han an chetun dam longpo. Bate hem karkok lok ma. Oi, tibang jo, hala aning ni tha. Pini asai do ma ho, adap prang prang ke. Chetong terji ding onsi vangrai. Kalang ma, nang si nangjui parai parui re det titi le oi. Apor avedetlo titi. Ho, nang solam arjulong ma arjulongle ma. Pi alam lo o, ne ke arjulongle he. Tove ke Teron hem akorjang kekatdunji pu amat ahem tum dep dunchek tang ho. Eh, lasi ase thedai dui le, ante non ne koson lo? Pachekak dak lo tang ho ne karjudun long ateng ke. Eh, ahem tum kroikredet aroko. Lason pon. Ante dotha ne ta andang kangklok. Oi, tabong ante. Nalo ik damji ke? Dak an dam raiji pu jo ne. Koson lo ik, patumi pen alam ke, alam ingsam lo ma? Lam kangsam? Kopi alam lo puji pu ke nangli ke ni. Lahai kalili kalanglang alam nangthan ta bre ni. Alam nanglitum chinidun ma kopilo ne. The, nephan ta hula tokbihem kele ani musi nangkethan. Thalang ma, dante tokbihem nangdun tha ni. Ining jangjepiklo neli. Abang ave bon ik, la Rongpharhem si do bon. Rongpharhem ta choklo da. Nanglitum pachethang ta pachethang phru. Kopi pulo ni, nanglitum ne bong alam chethang ta pachethang phru ke. Nanglitum the hoi hoi tong chitin ma. Thera ik neli ke chinunde, lapu neli angsi nangkethan jo. Ahok alam kali mante. Kosonsi ahokpo mati, komatsi nangliphan nangkethan mati. Neliphan ta Longki si nangkethan, ason son pu. Non amar Longki van hang iknon. Ato neli hangpo. Oi Longki! Longki! Lahai kalili alam pachethang tam nangne ke ni. Neli ke, neli bong nurse abo rank chelongsi, party kipi. Nanglitum ke ha kaprek si kematha. Ade do pu aling si lam se lamdun rari pulo ke. Chinidun pame nangji. Kopi pulo ko nangli lam pachan aret ke. Tuve nangli ta party along dolo mati. Kopi alam lo, ne kethang nangchinunde ke. Kopi pulo neli bong bang along kadunjui pu. Amat nepdun chek pu, pachethang ta pachethang phru ke. Nangsap thorthor na ko. O jaho. Mentulo ne ke, thangta ningje longle ke. Ante la neli ni ipu ke, nangli si kaningje puta. O ni, neli ningje long pu he. Chethandun noi jaho. Patumi adap neli ni pachetong. Amat neli ta Teron hem pensi kevang pusi than. Amat neli ta neli tihang so ong amatsi hem vangju. Neli si chokchelo. Tin tap tin phru amat lam pachan rari. Lahelo si dodun joi nangji. Rongphu rongling alam pangrum tap rari pulo. Pini cheplanglo, cheplanglo. Mo non pi son arjulongledet nangpo. Cholo ante kedam. Chopanghang party cho pusi ne tihang so kling pu ni. Ne lahai alam ke ho tap longle. Ta ta choklo. Damnon nangli ta. Kaho nangtum ta dore nangnelo hem le chedamnon. Rongphu rongling damdelo ma? Damdelo. Ante serial ta langlelo bo. Nangkecheng ke.